хайра информационный берег, не скута хардин корегот студия Евгений Тойтанов Лелибин Магнекл Гастек, бюгни берегитель. Аспыт сукала сага хелгере 516 коронавирус тата. Тата тағы берген байынны патриотическе клуб челеттіре улу кайы хеттон 5 лыгарынан Волгоград корыкка и дир көрдюляға барасырттылар. Жокуске корат 289 тюльбетін сөтілдер серегер сақа морштара мустақуға умсаллар. Аспыт сукала сага хелгер 316 коронавирус тата бутухунан республика тағы суға штаб бүгінгі брифинг архитнадылар. Джокускайга толған төт кейгарида 10 улустырылан көрәбе поллаққа, Нюрбаға 10, Мирнейге 7, Элөхмеға 10 на усалданға 6, Горнайга, Нерингрига 5 коронавирус тата. 10 алданға аммаға, лайықаға, жаңыға, бүлуге, ленскейге 4, үйе бүлуге жігенге, мәңі қаңыласқа үмекенге 3, үйе қалмаға 2, Бұй болуын орта қалыма татты онына қаңылас ұлыстарығар бейді кейгіл жұбыта бігергенне. Өсекке кейгі өрттіпекке сорма қолынна. Атыгерген кейнері кафелар, мағығынлар, санитарны, эпидемиологическе ердебелдері түхет ұтуғаларын бер-бер келер үләті егін біз баққа ғытылар. Алтынни хүлбеккес күніттен 10 ұлысқа, онына кейін қоракқа офсая 500 сүлбе бір ерейді етерілінді. Алты бейекке административный бұрыю акталыра толыр олынна. Джекуске коротко административных хамыя во всей бу ребельдерге летен тимигнен барта тюсюс хеттон үс выездной проверка моглонна барта үсюс отсетте торговля объекторигар биен общепит объекторигар алтон тоос бытовой инг объекторигар уникки развлекательные киндерге без фитнес центрга бу рейдлар тимигтернен ухетте протокол оголонна, алта административне діяла сутки ітлана, вона урку ітлывыт діялараттан чудоникки діяла бу судунан көрілінне. Барта 197 профилактическе кепсети ітлана. Алтыни хүйбалтыс күніттен ола бетер бүгінгеттен жокуске онна үгіс лузас колаларгар икіні дәлі ақканы кулдар сағаланылар. Мантан сеттерен Роспотребнадзор сақа хернеағы салата түріп бүттерге оғыларын жиғылыр доллар көріңірар. Оғылар үлден хелие кулуыз республика тағығар тақсыбаттарығар сүбелер. Талбан бери бүгінгеттен сағылан COVID-19 ұры тұхынан онына пандемиянан себәстен өз кәвет әйгі итылар ғытығар әппеттері бұларға көмілі хүйеға ағаға сәфир кәмегер иделіғы специалистер тұста қорою ұлық қығып. Маныға ватсапқа сұрян әбәтәрі пірге риян беріге күттіғы қысып, ағаға сәфир беге қынал бұтығар кеғе сәтті час 15 минуттен сағылынар. Дойду брабытылства та Арктикаға Сербайдах саңа участоктары арьерға 200 миллиард салковай аныға. Үп 2005 ылға дере дойду бюджеттен тырылды. Күн бүгін айылға қарыстабылы министерствете ұғу келені онына Арктиканы сайынар артустақ министерствені кітті. Ұғын бол жоқтау геологическай чинчи программатын оңыролар. Саңа Сербайдах сердері арьедаққа қотығу мора солынан тағы сайдықтақ білеген 4 сол егер ұғы солынан ағуан миллион тоннаға дере тағы стағар сол. Кәбәй ұлығын сақахерін кейін өттін күтті қол бұрсылы әргетчі сыл жарайын солын арыдылар, бойынене ұлыс лоқта ұқтыра жокускай қорыққа дері бәрт әрейінен тиелері. Ардақтақ ұлақ жылға иккелі үстті сұққайыннан жокускайы бұлалара. Онтон білген 4-5 жағынан тоқ дықарғыға соқ кейін қорыққа тиер солыңылар. Санатайтты қай кітін чығылардаққа үп қарчы аңы көрілібәкке үлі білі бұтар бұта. Келінгі ғылларға құттала соқ онына қачыстывалақ айын соғыла дейін националынай бірайыққа кейден әбейтін Илдархан Айсен Николаев өйбірінілін бұлырын онына бұйыл 30 километр ұсталақ соғылың ғолында. Манна қазда тәрелттәртіңінен үлілләті 30 сыллақ сырылақ үлітіміктен бетінен кәбәй ұлықтақтыра ұлқанны көрелілер. Білет үгенге Илдархан Айсен Николаев күттан мантаныла кәбәй ұлығын сайдығыта өстет әтімерия жонологын ұйгыта білет тұпсуа денетті. Окурдук биһиге манна отуттан тасасыл болу бу солу туппут. Эти мен билген эттен ахар бутум курдук. Кебеттен 5 көйлүгөр дилы. Сүй сүрбө сол тутуктагы тебит бебит колобуру бебит темпо бутна бар бу пополлар. Ону биһи бу отут сул устата буксуй хаттак бутна бу 2 хыллагат Илдархан, Айсен Сергеевич ананан баран. Биһигин өйөн бу балтарасы дигер бу сол битте. Ол курдук мен билер менен манна 6 улус күскөлөлөтлөр. Ол курдук манны биһи самоголо хамбут бу атын улустар бары келемит. Нахай түргөндүк
качество лахты бусоли и гемордубут. Балыктағыны сері тағынан контрол там басқолаутылар, чоғылан промышленный тағымға дөйдуғигер бар участоктары туғаны доғабарын түйерсен балықтанар, онтан мораларға балық қағайстуатын бассейнерін күтігар. Манысерге балыктағын квотатын олықтоқ тәлітелерері бол баққа балыктағын федеральный агентствата әмее олықтур болуға. Нюрба сюлетигер улу сами улакан сибикте бахне кахайствата санга хотуна улега киллерде, сибик сибиктилер санга биектерин джекерген фирмата гранд юбинен тотунулар сиели келер сюжетка. Сибикте бахне кахайства былырын джекерген фирмата гранды хапсан 15 миллион соко байдах үпкетик сибите. Бу үптен 10 миллионын кахайства сүйістебе ғанам мыт санга хотан тутутугар тухайбыда. Атыржағы иттан туту улете сағаланан бу күндерге санга хотананын маңнайгы хорогор муастах атыллата. Саңа қотон сүйіс төбіні тұтарға сөрі сөпті ұғыта қары бардан онынуа кейден тұрар саңа биек үліға кейден қағайыстыба құрғыр мостағын өссел бәтір бұланнақ. Біз соқос линияттан еттені программа бар бұлан, жоны өйен, бұл күйісті тақсы төбіні қыстыдар күйел өз кән тұр. Құрмауай база бұл олау шуға, енеғана 500 Бұл нұрболуғығыр 5 қотон тұрылылар бұ төрдіс қотон үліға кейді. 2 қотону тұтуға ұлыс бәйті көмірісті. Ұлысқа ұнық сүйі кәскелі дейін программы өлірманын ұлыс қорғыр мұстағы қысанын әлбәтерге чөпчі сұйылары тұрылар. Манытағынан бұл сақа сүйі тәкелін сүйі етігер жон интереге өссі ұлатты. Фирмеске қағайсыл Бейгелер бюджет кемиятын манна үбеләе белемнен әжебут. Сибикте бағаны қағайстыба саңа хотонын сәрге гранттан қалбы түбінен техникатын саңартта. Икки саңа тұрақтыр манатағынан от техникатын ұлына онын материалыны техническай базыларын қаңаттан үлелер условия білді тұбыста. Республикаға жекерген фермата көрді граннар үлелән қағайстыбалар сайдалыларығар төхі күз болар. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сағатыры Виднеті, Нюрба. Юхебли лугарынақ сөйі ақсана сұйы байы әбілден хер ол тұхутынан бұйыл саңа тұтылыбыт қотоннор Джон Серге қотонын кенеттейті болар. Ол күрдің бүкін нәрге саңаттан көсіргітілі бүт кәскіл кооператив ағуын местелі ақсана қотонын арайдылар. Кооператив тәрілерігер ұнақ сөйіні атылағын, атылаған білігін отутча ұнақ ұына тұрар. Күн айы сүзбіхондан тақса кейлі үйті берілдер. Саңа қотону бары сиері тому тұтуған тұран арайдылар, қотонға анбастықы ұнағы сиетін келдерділер. Кен қоң тұту бейті ме тұспау ұратылақ, сиегі көтітер аналақ болан ұғылында, опыт күрдік бұқығын көрін істен баран, әтенгері болар әхейлі бей чағаны жонтыны ме ұнағылан, көрін істен кооперативі өсі кенетер бұланнақтар. Полистиролынан 10 төге саппортуын болы істенеді. Тасыпты барытай профлис, өнеті потолуғыр поликарбонат айды бұд. Именно сиегін алғынын, ити алғынын үйе тағарарын құрдып. Өнеті 2 кеті таманын тұқтақ нұқылынақ, қырадығынақ. Өнен сиегі ити сиегі барытай ортыты ортаққан ити вентиляциялақ, вентиляция болықтақ. Өнеті ортытының қарайын құрдыптен бейлі ғырдық болуында. Күміс көттігерін, өтін қайыр құлдық, экономиялы құлдық. Бұл аңа пірейік. Құрағын ұнтың бәбір. Бұл үлі кәмегер бәбірдік тұқ күндамыд. Маны күні қанады бұл бұрауылан көрі қадемінді. Маны құтылды бұл. Таттыл ұғыныты көл бастықы нөмерді Құртос қолатын ихінен берген байыннай патриотическай құлып 2-5 сылтан өледер. 2-15 сылаққа күйі сәтті 10 сылығар Москваға паклоннай қаяға татты борын үлден ұрбұттыра, күйі түмелігер білдібет саллат ұң оғар сылды бұттыра. 2-15 сылаққа навара сейіз контон бұйыл Волгоград қорыққа ирдер көрдерілінен бара сұрыттылар сейілі келер сүретка көрім. Уан сәтті тағыншы 214 километр ұсталаға қаянға құлып алысты етелі әтшіті, уанны 2 салай әтші тұрым мұттыры. Әрдәттен Волгоград гимназиятын қытты сібәйі тұтан, сақа салы ақтары көмірлі сатар бұратты қылабы ғаларғар, бір дөйділі ақтары бұтын көрдір сорғы тұрым мұттыры. Бұл пайыз қолай өлі бейт бейіға ананына
Беге осколовтан тыгынча 904-дан 2 хыллаха бидерен сәди толан горпаран кыргыган сурго сүппит салатка Маркап Иван Иннокентьевичка. Беге көрдүр Маркап Иван Иннокентьевич бит бидехек серилес бит Сталинградской битва бит. Бу кыргыгы наха кен серинен болбут билеген дагыны аттыры билебет салатар көстө туралар. Ол деген кандай кыры Братска могила көмүлле сатар булуктак. Көрдүр эле бит токтообот поисковиктер месетер үлени ыталлар. Волгоград город Тюрют Алохтого, Сталинград Кыргызытын тыннах тухута Зинаида Петровна Степыкинаны кытта көрсүгү. Уаттах сәле болбу сердерін илі қарақтарынан көрі, оғылырғы үгі сүтей дебілі қалырдыға. Волгоград герой көріт, икес ән дүйді сәлейтін саңына манна ұлы сұлхан кіргігі болы сылжуыда. Көріт бүс бүтінгі ұрыс қалды мұта. Онтан сәрекенттен жүлігір түхәрілді біта. Көрікі сылжан тұғантын тақсы саастақ, Сталинград кіргігітін күттілаға Зинаида Петровнаны көрсіпті. Кепсендерин олус интерегиген истеппен. Зинаида Петровна сериге медсестра анан үлілавида. Онын сери алжырхайын кенеттен білбеппен. Бергеннер бу проекттара сахасыр сүйсілін көрсті ғытылар апшестивіне көгіләйінері өйір конкурска бастың үлілер ақсанырғар ағаттанан бочот кенегеткер кейлер честенне. Маны сәрге анал бәлені тұтты. Вера Матвеева, Саха телевидениеті, Татта. Кыданах кыңгөктө мүппит балайды болладаганы сөтүлөһөн токтуулик жокускайга 208 жогус төлбө сөтүлдүр сиригер чөлөлөгү пропагандалыр сахамоштара ден общественный терилте кыттылактара каз хасыр дагсын уга умсанлар кинилер чарда тоңорон онна кийден эки хааны хугуннарар уратты жарыктактар бу общественный камсаган терилибите быйыл 2 сыла итенне күн бүгүн сүйбеттен такса челеняк бейлери баһарларынан мустах уга сөтүлөһөн ки иммунитетин күйүр дер қанын әргерін түргететер, онына сананы күйірдер. Олар әрімандық сөтілі әхін кейі қабардығар барсар бол батақ, дұровайларын тұрға мәлттіқ, сүрек онына тұмыр ұрықтардаққа көңілләмәді. Ол кейді қына ұғы давлені тұнырық кейіні ұғар, кейі тұмыра қырыр қолыбыра. Онына қолыбыра сүректтері мәлттіқ, бүйірдері, сүйектері, Олимина нук жондору холобура манык жарыктыңдык таакы диндин баппын мунук барлары массава холобура келен манык бар тымны көтөлөн ден ме нурак кыгам го холобурон нук онда мана белем жарыктан мыт онун тымны уну кыер физически духовно морально белем мере жонго үчүгөй холобура манык жарык Бучаска сахалыктылынан тақсар сонум мәдетінник беге берілдер бүтін көтеп бүт болақытынан vk.defisonline.ru сайты керен көрігудің ұмынуман қарыстынар масканы кетесілдің социалын әріті тұтуғын көрсе қадері.